Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пӗлтӗр республикӑра 15 ача сачӗ тунӑ. Вӗсенче 3080 шӑпӑрлана вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Анчах вӗсем ҫав-ҫавах ҫителӗксӗр. Ку ӗҫе малалла тӑсни 2024 ҫул тӗлне ҫулталӑк ҫурран аслӑрах ачасене пурне те шкулчченхи ҫуртсене ҫӳреме май парӗ. Паян Чӑваш Енри 334 ача садӗнче 76,5 ача шутланать. Хушма вырӑнсем Шупашкарта та, ытти хулапа районта та кирлӗ. Кӑҫалпа ҫитес ҫул Чӑваш Енри 3 районта тата тӗп хулара 9 ача сачӗ тумалла. Вӗсенчен 6-шӗ Шупашкарта, Элӗк, Куславкка, Ҫӗрпӳ районӗсенче вара пӗрер ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленӗ. Тӗп хулари Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи 14-мӗш микрорайонти 110 вырӑнлӑх садике 2020 ҫулта хута ямалла пулнӑ. Анчах та проект экспертиза тухайманран ӗҫе ҫитес ҫула куҫарма тивнӗ. Хӗвеллӗ микрорайонти садик вара кӑҫалах уҫӑлмалла. Богдан Хмельницкий урамӗнче хӑпартмалли 240 вырӑнлӑ садике Благовещенски микрорайонта тӑвӗҫ. Ҫавӑн пекех ача сачӗсем Университет микрорайонта, Алькешре тата 7-мӗш тӗп микрорайонта пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.